Taimbon ko datuk katu kini bukan ada sebab di bakarano. Apalah sebab di bakarano ni pasuo nambak pituah ko datuk juo. Kok bajalan banan tu, kok balaye banapo tu. Sungguh ko datuk lagi siko, lagi karena sungguh kato bana suri tergantung na ambung ni. Izin ambo tagak menyampaikan persambahan ko datuk. Sampai gue. Nanti duduk lagi di japit kata bo pelalu reko. Mana lah yang aku paling mau kayu? Izin ambo tagak menyampaikan persambahan ko. Kok ay sa kanyang adik na papakai, izin di adik na basa mo, sampai. Nanti duduk lagi di japit kata bo pelalu reko. Di pelalu. Dari dusun kasih 7 Sirawi Perancong Kalam disusun jarinan 10 sambah sewujud dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pisau Sirawi ulu songsang sarung tarik kayu jati ulu nyopangka kayu kami dia urang panjang buah. Raso tagu mentambo kama bilang dek pangulu banyak nan sati tu angku banyak nan keramet urang gadang banyak nan batuah. Jalo manjalo di tapian kaneko layu nambah palung samulo sembah diserakan disusun jari meminta ampun. Tak bilang di rumpun lansik kasih di ruang lantai. Ambo bilang sadungan dapet dan tinggal untuk orang nang pandai. Dipanggang-panggang digatuk dikirai-kirai dipapah ditangguk ikan gulamu. Dikambang-kambang diotok dikirai-kirai dipapah dibuka si tambolang. Tak kalau masuk dahulu semusim masuk saisu. Tak kalau langit basen tak naik, tak kalau bumi basen tak turun. Lawi secapak jalo tanah dari alunan lebar dan timbul gunung Marapi. Selorong kepada nenek moyang kita, asal usul jika dikaji di dalam si tambolang. Sapih balahan 3 jurai, sejurai ke Banda Cinu, sejurai ke Banda Run, sejurai tinggal di Purwameh Nangko. Selorong kepada Sultan Maharajo di Rajo, ada taniye di dalam hati, tercinta di dalam kiro-kiro. Taniye nyo nak balai di dalam dandang nan sebuah, cukup jo cati bilang pandai. Balai nyo masuk itu, dek lamo dandang balai di dalam lawik nan baharuna. Tampak lapi tak kijok-kijok di puncak gunung Ngarapuri, gunung Banamo masuk itu Banamo gunung Marapi. Ditujukan dandang kasanan ke puncak gunung Marapi. Dek langit basen tak turun, dek bumi basen tak naik, aye bertambah karyang juo. Tak dampak dandang di sanan di puncak gunung Marapi. Basen tak turun ke bawah lah tiba di gugu ampang. Pisau Sirawi bari baulu biasa nak nyoba mato. Lawik sajo dahulu kini Banamo si Pulau Paco. Sinan sirangka nambah dangkang 100 buaya putih dagu. Di bawah bukit Batu Ampa putih bukti Bakal 9 Banamo bukit si guntang-guntang. Di sinan bukit nan tak barangin, di sinan lurah nan tak baraye. Di situ si bentuk nang barayun didakik di bawah labu si Timbago didakik langgudi nan baselo. Dek nenek mamak masuk itu. Dibuatlah dusun jo teratak sebelum bakoto jo banagari. Sangkek badeta de taupih sama so bacawan panarahan. Dek lamo alam batuka orang bertambah kambang juo kamanakan menjadi banyak. Dibuatlah sawah jo ladang mako dibuatlah adat di karang undang. Disusun tangke cie-cie makanan orang 3 luha. Nantuo luha tanah datar dan tangga luha agam dan bungsu luha mukulo. Lalu karantau ke pasisi alam Surambi di Sungai Parma. Nam menurik bari pita tadi. Dan sarini gunung Marapi saedaran gunung Pasasama. Sajadaran Tagojo di alam seputaran talang Jokorinci. Sinanglah sirangka nang badangkang jo buaya putih dagu sampai ke pintu rajo ini durian ditakuk rajo. Si pisau wangi sialang selantak basi. Hinggo aye berbalik mudik sampai ke ombak nang badabu. Sailiran batang sakilang hinggo lawik nan sadikit. Rao jema patanggul 100 bukit mahalintang. Pasisi bandar 10 hinggo taretak aye tang sampai ke Tanjung Sibalidu pucuk Jambi 9 lurah. Jikok di kambang saleba alam, jikok di balun sabalun kuku. Tantang iko sudah kalam tambo sekitulah dahulu. Tungkek galam mek rajo si tabah di balik papan. Kok salah tobek lambu kok bana sama kita makan. Mana lah yang aku paling mau kayu? Layan ya. Jo panita nang ko bojo. Manita. Undang pituah dinan tuo pepatah luak nan 3 gurindam caro Minangkabau. Di luhak nan 3 larih nan 2. Lampe adik nambah pakai. Nang pertama sombah menyembah, nang kedua basuh jo basi, nang ketiga tua side jo pinang, nang kampe minum jo makan. Nang dikatakan sombah menyembah, artinya namanya kita bakorong bakampung bailaman, hidup damai rukun dalam nagari. Dua nang dikatakan basuh jo basi, manie erang dengan gendeng memakai pam rabah taga.
mulut mani calempong kato batanam tabu di bibir banamu adat sopan santun. Tigonan dikatakan tua Sidejo Pinang di alam budaya Minangkabau di luar nan tigo lareh nan duo sampai ke kampung kita nangko. Tua Sidejo Pinang pelanjong gantang balambak penungkek tinggi banjong. Ampek na di makasui minum jemakan. Ubek jariah pemagalapa pikiran tabi pangana tumbuh serupo iko kini. Angin tanang gelombang tadun sempang masuk ke kualo lelok pulau sawo disurunkan. Dek nandi muka suit lah sampai nandi malah bocah bersuruh nampak pituahan ujo. Kok maisok lah sapa gambar, kok mengunyalah sabi sapa. Kok duduk kami lah nak morak selo tagak lah nak mayat langkah. Baganju suruh kapakalan sebondong pulang ke nagari. Yo minta dilapir aku jua tinang suci seratu mukonan jadi. Sampai lah. Lah sampai aku. Sakira-kira. Sepanjang buah wanita nak mugido kayu tadi ikut cucunya lambokan. Kok anyiknya lambok puting. Lah saya makna kata lah nyatu jujur ini, tapi sanantang pun baik itu. Dek karena 20 nan manuri undang pituah di nan tuo papatah luak nan tigo gurindam caro Minangkabau. Ibarat urang babendi dia lau kudu di kandang kakang lakek palano tigo kalung di dia bakanak. Lah sudah bendi terpasang di pesong jalan kaiye di dia kan labunan panjang. Kudu balari basulambek pada tak cambik cie-cie. Datak bunyi singgo badendang. Talapak kudo bunyi banyanyi bak tempurung balaguanam dia biak tigo namun bilangan sani tujuh. Tibo di balai pasaran dia biak rumput di karanjang dadak desagu babarikan kudo kanyang muatan tibo bendilah sasak timbabani. Kapulang musim bak kini sabab bala dede. Turang namindak pada lamo curok pelito nan kurang minyak tendalah banyak jadi-jadi. Malaki tenda kabajai, malaki minyak kadi tuku, kato disimpan dalam bari, bana disimpan kalimbago. Baik itu kesapu dengan dua manantiang ke seperti itu. Rumah gadang pasandi adek pasandi ke basaran. Bawalah kato jeng pakai basabang go menantikan. Mana aku kita kayu? Ayam bu. Artinya pada masa nang kako latar 40 buah panita nampu ke hadapan nampu. Ujungnya saja aku sih. Dek dimokosik lah sampai nan dia malah foca kok duduk lah namorak selo kok tegak lah namayak langka kok dia surik sabun dan bulu. Kan begitu kelaluan dia. Sebenarnya dalam adek. Rupanya terhadap kebenaran nanku diambil apa bawa bakato bayu bajalan bangola. Itulah mendapik kato sehati sebulatan kato nan sana. Apalah nak menjadi buah jeborinyo dia. Bako dek bapisah nan angku sabun. Takajuk takamang kami maratuk candonyo gunung menengah kawik ke barat. Sampai Sampai deh paling. Adik kato nang kabajawe, adik kayu nang kabasam. Jaweknya sajo nang nambo bari. Bapisah bukannya bacare, dilaye gitu bajaran di batin kau ke tido. Nan bak punco lakit kau lu musim pagilo katangganyo. Entah ka Allah na menggarakan. Sampai ya baik. Sialan selitia belok lalu ke kilangan. Kawik bayi gunung lah tinggal maratuk bumi kepanasan. Elata sosak ruih kabuku lata sorong bajak kabatu indak datik pajalan lain. Tak ditugah indak tatugah ditabik malanan jajan. Ditagak indak tatagak dilape juo malanan jajan. Dilape angku jo doa selame angku pulang bayi selame angku kami nan tinggal. Rila jo maaf pamanon. Sampai Dek panjang kecil banyak nan sasek, panjang rundiang banyak nan sumbiang. Tageso nempang tageso angku kabake nanyit talendo jalan katurut. Mako teraduk salah jo sidi, kilaf jo kilafat, sasek gawa sumbang jo jangga. Maaf jo diminta kepada angku sauratu segalo si pangkalan kepada Allah ambo meminta ampun. Samo kita luluikan di tanah lakang, kita anyitkan di lawit lape, dinan lurui itu basipang. di lahir kita bari-larilah di batin kita serahkan pada Allah. Dapat sikap-sikap ko. Dan kini sambutlah salam dari kami. Supiak Siti Rasimah rajin menanam kunyit dan sarai. Gulung lalapik sakula rimah kami bajalan yang mulai. Sambil tagak morak selo di langkah kanan kami bajalan. Assalamualaikum warahmatullahi